Moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm un vandaag speelt wi LS17 op de Südhemmern Version 7.0, ja. Ja, ji wunnern jo, worüm hier nu nächsten Dag is. Wi wassen doch an Maishäckseln. Ja, de ganzen Opnahmen heff ik in de Tünne kloppt. Hett nich funktioneert. Ik heff veer Opnahmen maakt. Un hett nich funktioneert. Na ja, egal. So, wi hebbt ja seggt, wi wullen Swiene kopen. Dat doot wi ok un will wi ok. Dat gifft hier noch 'ne Neerung, wie ji boven rechts seht. Ik heff dissen Glänzmod heff ik rutsmeten, de hier boven anzeigen deit, de Status, un heff dorför de Inspect 17 rinnahmen, wiel mi de doch en beten wat beter gefallt. Ja, nu will ik eerst, wo fang ik denn jetzt an? Ik fang tatsächlich mal an bi de Swiene. Allerdings will ik un müch ik Welke nehm ik denn jetzt? Dat is de 820 un dat is 920. De blifft, du. Oder ik nehm een von de. Nee, de will ik hollen. Nee, du hest an'n meisten Betriebsstunden hier. 76, 76. Du musst weg. Ik krieg nämlich en Vorführgerät von Claas. Un ja, du, he sallt hier ween. Weer zwar en moien, aver to vele op 'n Hoff, Treckers op 'n Hoff sünd ok nich gesund. Vandaag sall ja en Schietdag worden, dat sall Regen geven. So. Ach. Süht jüst ut de Warkstatt vörn, dor brennt noch Licht. Ach nee, morgen. So, wat gifft dat denn för? Ik glööv nich veel, wa? 12.000 gifft dat noch för. Ja, goot. Verkopen. Okay. So, un den Burschen dor nehmt wi mit. Boah, wat en Deel. Mit Michelin-Reifen. Jo, so wie bestellt. Aha. Mit Anzeigen. Wieso steiht de denn jetzt op Stopp? Ah. Ey, richtig mit Toon, höört ji dat? Hier, höört ji dat? Höört ji dat? Wat is dat? Oh, Schutzblech. Dat is ok Schutzblech. Un dat? Wat is dat? Luftdruck oder so? Ik weet ok nich. So. Wat heff ik denn noch? Mal en beten dreihen. Ey, klingt richtig stark, ne? Klick. Mutt ik eerst anmaken? Ach so. Tacho. Oh Gott, ik. Aha. Ey, is nich wohr, ey. Seh ji de Anzeige dor unnen jetzt? Ik bün jetzt bi de Anzeige dor unnen hier. Aha, un hier Döör. Ladewagen. Ah, dor kann man noch utmaken. Also. Nich slecht. Ach, wat en fein Deel. Ey, geil. Dat is en Claas Xerion 5000. Un as ik de in de Mod-Vörstellung sehn hebb, kunn ik nich anners. De müss ik mi besorgen. Ja, dat huckt hier noch en beten. Dat is immer so, wenn ik de Koort nee laad. Komisch. Ik weet nich, of ik to vele Ballen hier hebb oder. Oh Gott, hopentlich kumm ik hier noch dör. Geiht noch, ja. So, denn will wi mal sehn, wat de Swienemarkt so hergifft. Un sess Keih wull ik mi ok noch besorgen, aver wi fangt eerstmal mit Swiene an vundaag. Oder nee, wi haalt eerst de Keih. Oh. Ja, moin. Wo lett dat denn? Och, de groten, ach, oh, wat man bi dissen hier, glööv ik, noch kann. Wacht mal, hier, wacht mal, wacht mal, wacht mal. Jetzt mutt ik aver eerst kieken, dat weet ik jetzt gor nich, wo dat is. Dor mutt ik eerst noch söken, man kann de Kabine dreihen. Aver dat weet ik jetzt nich, wo dat is. Dor mutt ik mal twüschen de Opteknung kieken. Dor will ik jetzt nich all achteran söken. Dat maakt richtig Spaaß, hier to fohren. Spitze fohrt de, glööv ik, 53. Ach nee, ik wull nur de... Denn mal op de Hauptstraat, de mutt richtig utfohren hier. Ups. Is woll en beten to groot för disse lütten Straten hier, wa? Well bölkt dor denn? Ik heff noch gor keen Koh in. Oder? Nee. Kiek jo den Kollegen hier mal an. Ups. Oh Gott, hier bruuk noch all Stroh liggen, du. Dat maakt ok noch nich. Aver de maakt, von binnen maakt de richtig Bock. Is dat en Deel, ey. Ik wull mi ja egentlich op John Deere spezialiseren, aver jetzt, wo ik dissen hier hebb. Irgendwie kann man dat Fohrgeföhl sogor föhlen, wenn man an PC sitt. Oder, ey, meen ik, ik weet ok nich. Oder meen ik dat blots? So, sess Keih harr ik geern. Mehr geiht nich. Bestätigen. Ja. Herrlich, herrlich, herrlich. Ups. Dor hett et huckelt. Wenn ik mi nu mal nich verfohren hebb, aver sowieso, nee, hebb ik nich. Bün richtig. Südhemmern, dor will ik hen. Herrlich. Ah, in Zukunft seht ji mi nu noch dissen Kloos hier fohren. Ah, hier. Wenn ik na 'n Hoff henkaam, denn fangt dat an to dingsen. Backen hier. Also. Ne. Oschke, ik heff Breedreifen. Nee, nee. Ach, ah, verkehrte Infohrt. Ah, dat geiht zackig hier. Ok dat Lenken un so. Na, hier hockt un stuckt dat aver doch. So, 100 % Kuh. Oh, fein översichtlich ok mit rückwärts fohren, ne? So, ja. Afladen. Ja, us Kohbestand, de wasst, ja. Jetzt hebbt wi, woveel hebbt wi jetzt? Bietken Nachwuchs hebbt wi ok ja al hatt un nu hebbt wi Weet ik gor nich, woveel wi hebbt. 32 oder wat weer 't? Oder 31? Gliek mal kieken, ik weet dat gor nich. Halt, stopp, trügg, dor geiht. 32 hebbt wi al. Un dat nächste gifft in 22 Stunnen. Goot, torügge. Ja, so. Torügge. Un ik will jetzt mal sehn, in'n nächsten Deel holt wi Swiene. Wenn ji dat sehn wüllt, mööt ji in'n nächsten Deel weer inschalten. Un bit dorhen, leve Lüüd, wünsch ik jo allens Gode. Bit denn. Winke.